Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 39, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, panyatusan Pinandita sajebag Jabodetabek ngamargiang Santi Puja sane kapuput olih Ratu Pranda Paji Sugata saking Griya Lenteng Agung. Tetujone antuk ngrestitiang mangda pujawali sida mamargi antar tur kramane sida kaicen karahayuan. Magenah ring utama mandala Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, Jakarta Selatan, sapisanan nyanggra pujawali kaping 39, Pinandita sajebag Jabodetabek ngamargiang Santi Puja sane kapuput olih Ratu Pranda Panji Sogata. Edan nyanggra pujawali sane sampun mamargi sakadi seminar cyber, bakti sosial miwah pengobatan gratis, raris kalanturang ring tanggal 30 Juli kalaksanayang metatah masal olih umat Hindu Jakarta Selatan. Santi Puja wantah matatujon antuk nunas pangrastiti mangda pujawali sida mamargi antar, saha samian umat Hindu sida kaicen kasehatan, karahayuan tur karahajengan. Tiang sebagai Ketua Pengurus Pura driki mengaturkan banyak terima kasih kepada Ida Dane, para pinandita sami yang sudah meluangkan waktu, sudah memberikan kesempatan kepada kami di sini ikut bersama-sama untuk melaksanakan Santi Puja malam hari ini. Semoga Santi Puja malam ini bisa memberikan anugerah, memberikan vibrasi untuk kelancaran di dalam upakara dan upacara nanti yang akan kami laksanakan ring Purnama Kasa tanggal 20 Juli puniki. Dumugi vibrasi pura ini akan memberikan kepada seluruh umat yang hadir di sini kerahayuan, kerahajengan dalam menyongsong ke depan yang akan datang. Sakadi kauningin ring pamargin pujawali kaping 39 Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, kalaksanayang nemonin rahina Purnama Kasa tanggal 20 Juli warsa 2024. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.